Hello guys, welcome back to my new vlog. Aji bi notun video ekta loi kena ahi ase. To moi aji to kheti te ahi kena ase. To moi aji kheti te ki ki kam kuribo etu sob dikhabo. To video skip nakuri kena sai dibi. Guys, to moi etia kheti ghor phunchishe. Bhai bi ahi kena ase. To moi etia kheti la view olop dikhai dibo. To sabi, view to enika ase. Sabi, aro upor phale jaile toh view toh enika ase. Hosa toh etu farm banabole ase, hoilebi this year toh pineapple bi lagaishe, dhan bi lagaishe, toh dhan kata piche te etia toh etu pineapple farm hoi jabo. Toh guys, sabi, cucumber toh etu sob dhuri kena ase, niche phale etu sob sabi. Toh cucumber etu khan toh khabole hoi jaishe. Toh bhai para dangor hoa khan etu khan toh ulai di ase. Sabi, aro tomato etu khan bi sob paki kena ase. Tomato etu khan bi kunuba toh pakishe, toh moi paki kena thaka khan toh chini ase. Sabi, etu khan sob pakishe. Sabi guys, etia ula toh etu ase de. To guys, aji moi la kam toh etu ase. Aji toh main road etu sob sapha kurile ase. To moi kina kam kuribo etu dikhabo. To sai thakibi. Guys, barish giri ase, to jai kena olop rest kuri na ahibo. To etia tak iman tak sapha kurishe, aro utu side sob ase, to olop rest kuri na ahi kena etu khan bi sapha kuribo. To etia rest kuribole jai ase. Sabi, barish gira pra kam bi kuribo napare. To jai kena olop rest kuribo. Opor tu sob hua nai, etia bi sapha kura nai. To niche first khatam kuribo. Ena kuri kena aro piche te ahi kena sapha kuribo. Guys, sabi, etu sob mokai lagai na ase. To etia mokai ekta duita olabo, ena hoina rest kura time te chulai khabo. Sabi, etia chulai khabole ase. Chamra bi ulabole eman tan, ulabole bi napare. Hoile bi guys, barish gira time te mokai chulai khabole toh alag interest ase de. Mitha ase de guys. Etia toh moi rest kuri loishe, ena kurina ahi kena aro age te baji kena thaka toh etia sapha kuribo. guys, etia toh sun bi olop olaise. Toh niche phale toh khatam hoi jaise. Etu pra aro etia toh upor phale la sapha kuri ase. Rasta sapha kura toh khatam hoishe, toh etia bhat khabo. Toh kholar sabji ase, aro tate cucumber bi ase, aro bhai bi bahar te khai ase tai bi. Bhat khai loishe, ena hoina aro ghor jabole toh time ase, toh etia olop kheti kam kuribo. Sabi cucumber etu sob ulai na ase. Bhai bi kheti sapha kuri ase, toh moi bi tai ke olop madad kuribo. Toh guys, finally ghor jabole time hoishe, toh kam toh emani kuribo, ena hoina etia toh ghor jai ase. Toh aji karne video toh emani hobo, aro bi next time video bhal anibo, toh support kuri thakibi, ena hoina video toh like kuri dibi, share kuri dibi, ena hoina video toh kene lagishe etu bi comment kuri dibi.